ruine du cœur. Mon cœur était jadis comme un palais romain, tout construit de granit choisi, de marbre rare. Bientôt les passions, comme un flot de barbares, l'envahirent, la hache ou la torche à la main. Ce fut une ruine alors, nul bruit humain, vipère et hibou, terrain de fleurs avares, partout gisait, brisé, porphyre et carrare. Et l'errance avait effacé le chemin. Je suis resté longtemps seul devant mon désastre, des midis sans soleil, des minuits sans un astre. Passèrent et j'ai, là, vécu d'horribles jours. Mais tu parus enfin, blanche dans la lumière, et, bravement, afin de loger nos amours, des débris du palais j'ai bâti ma chaumière. L'aveu. Tu n'as pas toujours été sage, toi dont le cœur bat sur mon bras. Pour plus d'un amant de passage, tu souris et tu soupiras. D'une voix honteuse et farouche, tu me l'as dit par un soir bleu. Mais ma bouche est fermée, ta bouche, que purifiait ton aveu. J'avais prévu ta confidence, je veux deviner ton roman, fille du peuple sans prudence, et qui n'avait plus de maman. En mai, sous le maigre feuillage, chantaient les moineaux du faubourg. N'est-ce pas, le vague ennui, l'âge, je connais ces tristes amours. Mais le cœur sur qui tu te serres, ayant souffert, s'est excusé, et je vois dans tes yeux sincères que j'ai ton vrai premier baiser. De nous deux, c'est toi la meilleure, puisque tu sais aimer le mieux. Regarde, mon enfant, je pleure, moi si blasé, moi déjà vieux. Par ta tendre et simple manière, dont tu m'avoues ton passé, je te dois ma larme dernière, et par elle il est effacé. Printemps perdu. Hélas, pourquoi si tard t'ai-je donc rencontré? Rose de mon automne, ô mignonne adorée. Pourquoi si tard? Je songe bien souvent que jadis, moi, jeune homme, et toi, petit enfant, nous étions des voisins, et que, sans nous connaître, moi, mûr trop tôt, et toi, venant presque de naître, nous habitions tous deux dans ce coin de Paris, où maintenant, ayant déjà des cheveux gris, vieux garçon tout surpris de ma bonne fortune, le long des boulevards déserts, les soirs de lune, je vais en te serrant le bras, silencieux, et m'arrête parfois pour te baiser les yeux. C'est ainsi, cependant, où ma chère petite, le logis où, depuis plus de 15 ans, j'habite, est près de la maison dans laquelle, jadis, pauvre et naïve enfant du peuple, tu grandis. Toi qui, par la chaleur de tes lèvres si douces, as fait sur mon vieux cœur fleurir de jeunes pousses. Tel, au soleil d'octobre, un arbre fou boréen, près de moi tu vivais, et je n'en savais rien. Dire que j'ai souvent mené ma flânerie par les soirs de printemps bons pour la rêverie, dans la paisible rue au jardin odorant, où tu m'as confié que logeaient tes parents, et que cette gamine aux pieds fins, droite et maigre, qui sautait à la corde en criant du vinaigre, et qui s'interrompait avec un peu d'humeur pour laisser le passage aux distraits promeneurs. C'était peut-être toi vers ta 10e année, toi que j'ai 100 fois vu et jamais deviné. La cruelle pensée,
et dire que plus tard, dans ce même quartier, sur ce long boulevard, où, par les nuits de juin, par les nuits étoilées, le petit monde prend le frais sur les allées. Nous nous sommes croisés, sans doute, plus d'un soir. Moi, rêveur absorbé qui regardait sans voir. Toi, fille de 16 ans, mise en apprentissage, qui rentrait à la hâte et voulait rester sage, et dire que jamais alors nos yeux n'ont lui. Moi m'écriant, c'est elle, et toi disant, c'est lui. Telle est la vie. On marche, on va. Quelle injustice. Sans qu'un seul battement de cœur vous avertisse du bonheur qu'on coudoie et qu'on laisse passer. Mais le hasard n'a pas voulu nous fiancer, et nous avons tous deux, dans l'exil, dans l'absence, perdu, moi, ma jeunesse, et toi, ton innocence. Lorsqu'enfin sur mon sein ton front s'est reposé, le sort t'avait meurtri et j'étais bien blasé, et je t'ouvris mes bras, ô ma simple maîtresse, comme un port en ruine à la barque en détresse. Ah, certes, notre amour automnal nous est cher. Tout ce que notre vie a d'impur et d'amer, nous l'oublions. La paix heureuse dans notre âme. Jamais tu ne sauras assez, ô chère femme, qui parfume mon cœur d'un dernier sentiment, combien je me sens bon, combien tendre et clément, quand je t'ai près de moi, douce, triste et jolie. Mais il est, vois-tu bien, plein de mélancolie, le souvenir qu'en vain je cherche à réprimer, de ces printemps perdus à ne pas nous aimer. Minute sentimentale. L'amour plus que beauté me touche, ô ma mignonne, et j'aime mieux, bien mieux, ton regard que tes yeux, et ton sourire que ta bouche. Pour tout le monde, c'est certain, ta bouche est enfantine et ronde, et tes yeux sont pour tout le monde, bleus comme le ciel du matin. Mais pour moi seul, tu me le jures, brilla ce regard attendri. Pour moi seul, on sourit, si doucement ses lèvres pures. Avant de m'avoir pour amant, à d'autres tu semblais jolie, mais par moi tu fus embellie de la beauté de sentiment. Son charme, au premier regard elle plaît, ma fine blonde au teint de rousse, mais seule, je sais combien elle est, silencieuse, tendre et douce. L'air anglais est mise avec goût, la taille svelte et gracieuse, elle est exquise, mais surtout tendre, douce et silencieuse, ses yeux clairs sont de purs émaux, et mon désir s'y laisse apprendre. Mais son vain charme est dans ses mots, douce, silencieuse et tendre. Tache de son, sur ta peau si tendre et si lisse, dans ma bouche c'est la douceur, le soleil d'été par malice a mis des taches de rousseur. C'est tous les ans la même chose, et l'on dirait qu'il veut laisser, sur ton radieux teint de rose,
une trace de son baiser. Mais j'aime tout de ce que j'aime. Et ton front, si frais et si doux, m'attire davantage même, constellé de quelques points roux. Quant à mes lèvres, tu le portes, d'un geste amoureux. Je crois voir la neige d'or des feuilles mortes sur le ciel vermeil d'un beau soir. Crépuscule, ainsi que malheureux, le corps frileux et gourd tâche de se chauffer en soufflant sur des braises. La mer couchant d'octobre, au lointain du faubourg, a fait flamboyer ses fournaises. Dans les squelettes noirs des arbres nus et droits, le vent du soir, tout bas, parle d'une voix rauque. Un archipel d'îlots couleur de feu, mais froid, nage dans la paix du ciel glauque. Combien de fois déjà par des soirs tout pareils, où l'esprit sur lui-même en souffrance se replie, l'adieu rouge et glacé des suprêmes soleils m'a versé sa mélancolie. Combien de fois ce vent au sinistre soupir, dont le gémissement se glisse sous les portes, a fait devant mes yeux tourner mes souvenirs dans la valse des feuilles mortes. Automne nostalgique, automne évocateur, qu'ils me font mal, tes ciels qu'un dernier rayon moire, tes purs et tristes ciels, froids comme la douleur, et profonds comme la mémoire. Le baiser. Il ne fut heureux, pas souvent, que par le baiser, je l'avoue. J'aimais les lèvres sur ma joue, quand j'étais un petit enfant. Le baiser seulement me touche. Ma jeunesse et mon âge mûr l'ont cherché, sensuel ou pur, et l'on me baisa sur la bouche. Aucun fils ne me survivront, la saison d'amour est finie, à l'heure de mon agonie. Qui me baisera sur le front? Flux et reflux. La nuit tombe et la mer descend. Ma chère âme, allons sur la grève, auprès du flot retentissant. Le doute m'assaille sans trêve. M'aimes-tu vraiment? J'ai rêvé que ta tendresse serait brève. Écoute le râle étouffé du flot lointain. L'angélus teinte tristement son dernier ave. Mon âme est par l'angoisse atteinte. Je tiens, comme pour un départ, ta main, froide malgré l'étreinte. La falaise est dans le brouillard, le vent humide nous pénètre. Entends ce goéland criard. Pour bien d'autres, ton cœur fut traître. Ton passé n'est point innocent. Tu vas m'abandonner peut-être. La nuit tombe et la mer descend. Le jour grandit et la mer monte. Allons courir sur les galets. Comme le ciel est pur, sois prompte. Plus d'un bateau plein de filets s'en va, le long du quai qu'il frôle, vers les horizons violets.
Serre-toi contre mon épaule et, le cœur joyeux, allons voir la vague écumée sur le môle. Que j'étais injuste hier soir. Je doutais de toi, ma chère âme. Ce bleu matin me rend l'espoir. Ton passé cruel, pauvre femme, nos larmes d'amour l'ont lavé. Comme un rocher par la lame. Vois, le bon soleil est levé. Aimons-nous sans crainte et sans honte. Notre bonheur est retrouvé. Le jour grandit et la mer monte. Toast champêtre, mais qu'avait jusqu'alors désolé le vent aigre, mais frileux sous les fleurs, en habit de vinaigre, s'était enfui, joyeux, dans le ciel enchanté. Le chaud soleil de juin proclamait « C'est l'été ». Celle qui connaît bien mon sentiment pour elle choisit sa robe claire et sa plus fraîche ombrelle. Et pour le beau pays de forêt et d'étangs, qui cache nos amours depuis quelques printemps, de grand matin, heureux de vivre, nous partîmes. Les poiriers du chemin sont nos amis intimes, quand, dans la carriole au vieux cheval boiteux, nous passons, les rameaux murmurent, ce sont eux. Et, grise de plein air et de grands paysages, ma mignonne leur prend des feuilles au passage. Rien n'a changé. Voici l'auberge. Sur le seuil, le vieux chien du logis vient pour nous faire accueil. Notre chambre est la même. En ouvrant la fenêtre, la même saine odeur de forêt nous pénètre. Voici le pied tronqué de l'orme concia. En face, dans le parc, le même acacia répand, comme jadis, son odeur printanière. J'entends le loriot comme la fois dernière. Et songe, le bonheur qui se peut retenir est tout dans l'habitude et dans le souvenir. Cependant, ma petite amie, oh, comment dire, le charme est tendre et fin de son joli sourire. Bien contente, elle aussi, de ce coin retrouvé, Harry, comme autrefois, du portrait mal gravé, du pauvre monsieur Thiers en toupet ridicule. Elle a mis son chapeau fleuri sur la pendule, ôté ses gants de Suède, et puis, ayant pensé, tout à coup, qu'on ne s'est pas encore embrassé, elle s'approche, avec son air sainte nitouche, et pose lentement sa bouche sur ma bouche. Quelle minute! Un cri nous appelle soudain. Le déjeuner, on est servi dans le jardin, sous la tonnelle basse, ou près du jeu de boules. On court se mettre à table en effarant les poules. Victoire encore, rien n'a changé, tout est pareil. Voici le gai vin blanc qu'il faut boire au soleil, dont la courte ivresse sans rire se dissipe. Le lourd couvert d'étain et de terre de pipe, dont les joyeux rayons fait vibrer les couleurs, et des cerneaux tout frais dans une assiette à fleurs. Puisqu'après ce repas nous faisons une pause, et que mon verre est plein, et feuilles-y la rose, ma chère, que tu fais tourner entre tes doigts. Car je veux boire au nid de nos amours. Je bois au clocher du village, orné d'un coq de fonte, qui depuis 5 printemps, à mon âge, on les compte, le long des jeunes blés, pleins d'oiseaux et de chants, nous évitons de fois faire un bouquet des champs. Je bois au toit moussu où, comme nous fidèles, reviennent chaque été les bonnes hirondelles. Je bois au verre fourré de ronces et de genêts, où l'écho semble aimer ta voix qu'il reconnaît. Je bois aux vieux témoins de nos gaietés champêtres, aux fleurs dans les grands prés, aux fraises sous les hêtres, à la forêt où chante au lointain le coucou, aux sentiers dans lesquels
te baisant sur le cou, je t'étreins brusquement pour te dire « Je t'aime ». Enfin, je bois au cher pays, toujours le même, où, depuis ce matin, nous sommes de retour, cher, et qui n'a pas plus changé que notre amour. Retour. Viens, je t'aime. Rentrons. La promenade est faite. La claire nuit de juin vient d'allumer ses feux. Le clocher du gros bourg, où nous logeons tous deux, se rapproche, et la dune en argente le fête. Regagnons lentement l'auberge, où l'on apprête la chambre et le grand lit au drap frais. Je te veux. Et pour qu'en cheminant je baisse tes cheveux, sur mon épaule heureuse abandonne ta tête. Mais un de tes chers bras au cou de ton ami, traversons enlacés le village endormi. Et, comme nous voulons, dans la campagne verte, dès l'aurore, demain, reprendre notre vol, nous la saurons, ce soir, la fenêtre entr'ouverte, pour être réveillés au chant du rossignol. Rêve fleuri. Ma chère, tu cueillais, en riant aux échos, des gerbes de bleuets et de coquelicots. Ô journée en plein air, adorable et trop brève, et, dans le large lit d'auberge où j'ai dormi, en sentant près du mien battre ton cœur ami, pendant toute la nuit, j'ai vu des fleurs en rêve. Confiance. Souvent, libertin lassé de mon rôle, j'ai fait un amour à peine éprouvé. Mais tu m'as guéri, mais je suis sauvé depuis que je dors sur ta jeune épaule. C'est un sentiment si frais et si pur, c'est comme une fleur dans mon âme éclose, lorsque tendrement ma tête repose sur ton humble cœur dont je suis bien sûr. J'ai vieilli, j'ai fait 2 tiers du voyage, mais si, quelquefois, j'en suis attristé, cela passe vite, ainsi qu'en été, glisse sur les champs l'ombre d'un nuage. Car j'ai mon bonheur sincère et permis, car je suis certain, ô chère maîtresse, que bientôt, hélas, quand fuira l'ivresse, nous serons encore de bons vieux amis. Et c'est pour jamais, et chaud et fidèle, mes derniers désirs vont vers ton amour, comme dans le ciel de derniers beaux jours, s'attarde et tournoie un vol d'hirondelles. Le bon lendemain. J'ai, de façon presque incongrue, bâillé dans le monde hier soir,
Ma petite amie, allons voir les humbles passants dans la rue. Le musc est un affreux parfum. On m'a dit trop de platitudes. Dans le faubourg aux odeurs rudes, écoutons les gens du commun. J'ai vu des messieurs pleins de morgue et des dames raides d'emploi. Vois donc, sur les chevaux de bois, tourner le peuple au son de l'orgue. J'ai fait un dîner trop truffé. Encore aujourd'hui je digère. Vive nos dînettes, ma chère, où je bois, assis, mon café. Un bas bleu, sorte de girafe, m'accabla de pédants discours. Écris-moi souvent, mes amours, j'aime tes fautes d'orthographe. Quand j'ai pu m'enfuir, plein de thé, il était 1h30. Couchons-nous, ma petite amie, comme les oiseaux en été. Là-bas, une coquette obèse croit que j'aspire à ses faveurs. Mazelte blonde aux yeux rêveurs, tenez ta bouche qu'on la baise. Accident d'hiver. Il fait froid. Rentrons vite. Il fait froid. Les gamins achètent des marrons pour se chauffer les mains et courent en frappant des pieds, comme en colère. Dans le ciel bleu d'acier, un ciel de nuit polaire, le dur scintillement des étoiles s'accroît. Les ruisseaux sont gelés. Rentrons vite. Il fait froid. Tu me serres le bras bien fort, pauvre petite. Je te sens frissonner. Il fait froid. Rentrons vite et montons l'escalier 4x4. Grand Dieu. Dans la chambre, on n'a rien préparé pour le feu. Nous grelottons. J'allume une triste bougie. Au bord du canapé, blême, sans énergie, gardant voile, fourrure et manchon, tu t'assieds. Comme il fait froid, je pose un coussin à tes pieds et j'y tombe à genoux, sans quitter ma pelisse. C'est si drôle que tu souris avec malice. Voilà des amoureux qui ne sont pas fringants. Nous nous prenons les mains, mais sans ôter nos gants, et nous partons d'un grand éclat de rire ensemble. Ouais, mais je deviens fou quand tu ris. Il me semble qu'il fait meilleur. Glissant mes mains sous ton manteau, je te serre en mes bras comme dans un étau. Je me réchauffe là, tant pis pour ta toilette. Le vent du bout du nez, le bord de ta voilette. Je te donne un baiser et me sens que si doux, au travers de ta jupe étreint par tes genoux. Elle tiédit enfin, ta bouche est jeune et pure. Mes lèvres vont chercher ton cou dans la fourrure. Contre mon cœur, ton cœur y met fait un sursaut. Tu pousses un soupir. Dis donc, comme il fait chaud. Dernière flamme. Ouais, j'ai changé souvent de maîtresse et d'amour, mais chaque fois, j'ai cru que c'était pour toujours. Et jusqu'à l'âge mûr, j'ai connu la misère de me duper moi-même en me croyant sincère. Hein, dans cette heure exquise, le désir naissant et les parfums d'avril troublent l'adolescent. Heureux celui qui résout le problème de n'aimer qu'une fois, d'aimer toujours la même. Et il ne connaîtra pas, celui-là, le frisson qui,
Lorsque vient l'amour de l'arrière-saison, sentiment moins ardent, sensation moins vive, soudain glace le cœur et fait douter qu'elle vive. C'est mon ancien regret, chère âme, et tu le sais. Car bonheur et chagrin de mes amours passés sont devenus des vers et j'en ai fait mon livre. Misérable rêveur qui me regarde vivre. Lorsque tu m'as choisi, tu savais bien, hélas, que ton bras s'appuyait sur un bras déjà las. Quand, fixant sur mes yeux tes yeux d'esclave heureuse, tu me tendais la fleur de ta bouche amoureuse. Laisse-moi seulement t'aimer, me disais-tu. Mais, j'en conviens, souvent mon cœur n'a pas battu. Malgré tous mes baisers sur ton front incrédule. Non, il ne battait point, pareil à la pendule, dont on a pour toujours arrêté le ressort dans la chambre funèbre où quelque prince est mort. Que j'ai souffert alors de ne pouvoir te rendre qu'un goût sentimental, qu'un peu d'amitié tendre. Mais j'ai voulu t'aimer parce que tu m'aimais. Aujourd'hui, cher enfant, viens dans mes bras et mets ton front pur sur mon cœur. Tu l'entends? Il palpite. Lentement, lentement, mais chaque jour plus vite, ainsi qu'un voyageur par l'espoir soutenu. Le lointain exilé, l'absent, est revenu. Mon octobre frileux donne son chrysanthème. Ton charme et ta constance ont triomphé. Je t'aime. Mon enfant, serre-moi bien fort entre tes bras. Et jure-moi que tu l'entretiendras. La flamme que ta jeune haleine a fait renaître. Car c'est mon seul bonheur, ma seule raison d'être. Par elle seulement je suis poète encore. Gardons, ô mon enfant, ce suprême trésor. Veillons, ô ma plus chère et dernière maîtresse, sur ce foyer d'amour qu'alluma ta tendresse. Comme un mineur perdu protège avec sa main le flambeau qui lui fait retrouver son chemin. L'incorrigible. Lorsque, vaincu d'un seul regard, je t'ai suivi, plus d'un m'a dit, encore, à 40 ans passés, soit, j'ai des cheveux gris aux tempes, je le sais, mais ma soif de tendresse est loin d'être sauvée. Celui-là qui me blâme, au fond du cœur m'envie. Non, je n'ai pas assez vécu, souffert assez, et je vaux mieux que vous, jeune vieillard glacé. Et l'amour est la grande affaire de la vie. Non, je ne deviendrai jamais pareil à vous, dont quelques chaudes nuits font de calmes époux, et qui n'aimait qu'un temps, comme on jette sa gourme. Regardons-les passer, mamie, et plaignons-les, ces couples sans désir qui traînent leurs boulets, ainsi que des forçats sous les coups de la chiourme. Désir de gloire. J'ai vu des hardes surener dans la boutique d'un fripier. Telle sera, dans peu d'années, ma pauvre gloire de papier. On me lit, soit, j'en ai des preuves, on réimprime encore mes vers. J'apprends par les parquets d'épreuves que mes lauriers sont toujours verts. Mais hélas, tout passe et tout lasse. Les meilleurs et les plus fameux, à d'autres ont cédé la place.
et l'on m'oubliera tout comme eux. Ton bruit est vain et se dissipe, et fut-on, comme Béranger, reproduit en tête de pipe, le mode est femme et veut changer. Songe au passé, deviens modeste, au poète, et de tant d'efforts, de tant d'œuvres, vois ce qui reste, des ruines, des arbres morts. Parfois, pourtant, la branche sèche a l'air de reverdir un peu. Sur le mur ouvert d'une brèche, grimpe un lison rose et bleu. Et quelques vers, une élégie, un sonnet sauvé de l'oubli, dans l'herbier de l'anthologie, conservent leur charme pâli. Ah, si, par bonheur, doit survivre un humble poème de moi, qu'il soit donc choisi dans ce livre que j'ai, mignonne, écrit pour toi. Vétéran n'ayant plus mon grade, poète oublié, triste et vieux, je serai mort, ma camarade, et tu m'auras fermé les yeux. Tu te rappelleras, ma chère, mes jours de la faim, si peu gais, et ma gloire si mensongère, quand tu passeras sur les quais, et verras mes recueils intimes, jadis célébrés si souvent, qui, dans la boîte à 10 centimes, seront feuilletés par le vent. Mais qu'un enfant du voisinage, qui te confiera ses amours, car pour ces choses, malgré l'âge, tu seras clémente toujours. Ranimant, toi, pauvre vieille, le feu sous la cendre endormi, murmure un jour à ton oreille un poème de ton ami. Les seuls vers de lui qu'on connaisse, les seuls dont la tendre langueur émeuve encore la jeunesse et trouve un écho dans son cœur. Alors, joyeux et rassuré, tu me trouveras bien heureux, que ma chanson soit murmurée par les lèvres des amoureux. Ces vers dont on garde mémoire seront 2 fois récompensés, s'ils défendent un peu ma gloire, eux qui m'ont valu tes baisers. Tes larmes mouillant tes lunettes, tu te souviendras qu'autrefois, accompagné par les fauvettes, je te les disais dans les bois, caressant de ta main légère mon front posé sur tes genoux. Combien tu me savais sincère, combien mes chants te semblaient doux. Ah, qu'à son tour, la renommée continue à les juger tels, et que, pour t'avoir tant aimé, je laisse des vers immortels.